সুশীল লোকের হয় সুখের জীবন, দৃষ্টফল ইহলোকে প্রশংসা অর্জন। অদৃষ্ট অপর ফল দিব্যধামে বাস, ভঙ্গুর দেহের যবে গতিবে বিনাশ। Bhogoban Buddho hoye sotto hodai, tumiyo jara iccho bana ojon, dekke no dekke hai durot, jonmeyon jonmebak, bek porambola subho mongol ok, unnoti ok, sribiddhi ok, sokol prokar rog bedi apod bipod, ontorai upodrob bekkani hadi jok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ecche October majo 18 tarik, 2025 ingreji, sonibacche din, Adasuri Bono Biharot 29tomo Mohapholodayok Kothin Cibor Dan onusthanot binne madanot edokkon dhuri Moitri Sangho Panchashil grohon goccho ebong nanabidho dan karjo sompadon guri snehabhajon Narad Bhantettun sodhormo bani srohon gorla. Tumi more, tumi dhormo hoda sunibatte prarthona goccho, tomare kissukkon dhormo hoda sunibar agodi bondona gorongor Trilokor srestho mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore, se pore bondona gorong porinirbapito porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit agi bhikkhu songhor moddhomuni, porom sroddheyo Buddho Sri Mahathero Bhante soho jidukko dangor dangor bhante icchon bekkunore bondona gojilung. Snehabhajon sudipto brahmachari gurujonore moitri ashirbad gojinei. Jidukkun iccho, haitun iccho, upasok upasika lok, tomar bekkuno subho mongol ok, unnoti ok, sribiddhi ok, ei ashirbad ragenei tomar hoi ekkan dhormo hoda hodung jangor. Obege gulor bijibo helayo tidi, pagolan helayo tidi, sattan hela uju midi, uju midi. Hobeye gulor gun je hobor pai, se manuccho hobeye ulo pele noi hidi no pare. Goto barot Kusolanando noi hotte. Haleda ja bile, Haleda jiya. Dili ikko, oye gulo hei tiye agede. Etto je gun, etto je gun. Te mui siyonge dhormo hodayo thik senekke nijore atmo prosongsa no gurinei, oporore gali galaj ninde no gurinei, Buddhor je sothik mul hoda judi ekkan judi bikke guri sunale dayok dagonore, siyen judi se dayok dagone sunone oi, obossoi pholodayok obo, sukhodayok obo. Emon Narad Bhante jiyan no holone, ei dhormo desonar moddhe pachan dhormo moddhe ekkan last jiyan hoye, orthat nijor bahaduri, nijor prosongsa, nijor gunogan no gei, oporore ninde, tucchelo, tacchillo no gurinei, judi ami Buddhor hi hoye, se hodan hoide oi, mui siyonge hoye boro siyen subhodayok, mongoldayok oi, suniye boro mongoldayok oi. Ei de atmo prosongsa mane oi pagolan, siyen no hana, proninda mane bijibore pele dena. Tole sachan olode moddhiyan hoye ulo sachan hana. Tole ei se hoye ulo sachan ekkena guri heleyo je tomatte subide. Te Buddho ano poribikkota moddhe te bar bar ta desonat tuli dido, ei je dan somporke hoda dido. Iye hintu Buddho gonor upodes. Iye hintu Buddho gonor sikkha. Karon danor amar olode prathomik suru. Sore sore dokke, tor prathomik school-o dokke suru oide to. Dhormo jatra, ei dananno manje suru goronde. Te Bhogoban Buddho sitte dananor kichu sufol beke gocche. Ami jodi se dan somporke hobor pei, ei je jemon hoye gulobor je gunaguni hobor pele, ikko manuj jedikke hoye gulo bhokto oi, hoye gulo hai, je manuccho dan somporke hobor pebo, se manuccho honodin te dan no gocche guri thei no paribo de. Buddhor jodi bani tumi pori so ba sottikar jodi tumi sini jani paro de oi, ikko manuj tumi huli thei no pariba, jodi se danor somporke hobor po. Karon danor maddhome Buddho je sufolan beke gocche, jodi keu dan goron se taonge bohu loker priyo obak, bohu loker monoggo obak. Bari manje tara hojpan, tarare monot pore. Tumi somajot tumi nije ekkena, je manuccho bile data dan gore, se manucchore bohut manje hojpan, bohut manje gom pan ebong tare monot pore. Iyen Bhogoban Buddho ete danor prottom sufolan. Ar tumi siyot tar biporit, jigun somajot mut bicche than, holi, dan dokkine no goron, tarara somajot henikke suge manje nisan, somajot ikko tara hono somman no goron, tare grinar soge nisan, kripon bekti unore. Iyen bottoman jibonot, iho jibonot protyokko phol, Je manuchchune dan dokkine gotton, tarare manje hub priyo, hub onoggo. Ecche tumi so 2500 bojor age je Visakha, je Onatho Pindike, ecche tarar nangan loi jiyegoi. Tara muloto se nangan tarar pisone ei danor hamor dara tara siyen ei nangan ekhono bajei ragiyonne. Karon tara bor mattone age Podumuttor Bhogobanottun to hono ekko Buddhor amolot mui datar moddhe srestho dayika odungoi, Visakha bor matte, Onatho Pindike bor matte de mui datar moddhe srestho dayika odungoi. Hitte Buddhor jibot dosai Visakha dokke hono ekko nari nei, te dan di pacche nei, Tripitaka Sastro moddhe. Ebong Onatho Pindike dokke hono ekko dayoke dan di pacche nei, siyen hono Tripitaka Sastro nei. Buddhor jibot dosai sobcheye besi dan gojjon ei Onatho Pindikkoi, ei Visakha. Ecche tara se danor karone tarar nangani, ei sutro phole onek somoy tara nangani ude, Onatho Pindiko hi ong, Visakhar hi ong, ecche tara dan dokkine gojjon. Sekke onek aro elak, data elak, hintu tara hitte nangani hudu elak? Tara nangani hitte no udilo? Muloto tara ei hormor maddhome ei Buddho jogodor moddhe, sasonor moddhe tara nangani omor oi agede. Tobe tara se nangan no san. Tara je ei dan gurinei mui ei nang pedong, tara se nangan no san. Tara matro kormobo gocchon, se kormoboi tarare je se nangan der. Muiyo homme tumi dan gurinei, tumi nang no tubeyo. Ei nang jormo jormantore hodok peyei, se nange mukti nei. Nang no sorgo no jai, nange nirban no oi. Tumi dan guribade, ei danor darai mor dukko mukti nirban ot hitu ok, ei danor darai biswo prani mongol ok, ei danor darai lok hoi lok hoi. Ei lok panobar jonmo jormantore elo, ami oto nam togeyei, nam pele manjor ohongkar bare, gourob bari jai, mui bej dan guri parong, mui bej data. Haje sei nam sunam pebatte muloto jara prokrito dharmik manuj tara nang suman tara no san, hintu sen guri guri judi tara panne oi, abar siyen o ragan. Mui tomare hom, nang no togeye gurinei, sunam no togeye gurinei, je kormor maddhome tumi poroborti sunam peba, tumi sini dole rageba, sini agole rageba, siyen tomar porom sobhaggo, siyen lab gorana siyen. Hintu togeye tugoi lona, siyen no gorana. Karon togeye tugoi no pele manje duk pan, tumi siyo. Jekke togeye tugoi no pebo, edokkani dan gollung, edokkani dan gollung, monangan yo dilo, nango no hinilak. Ekde mono duk, sedokke manuj agonde. Te siyen te jekke no pai, bejara mono duge thai. Te mui siyonge, mui jekke se nangan no togem, moro poroborti mor nang hinile hine dok, no hinile nei, mui siyen no togang. Mui je toyo mui siyen pigong, mor mono dugoi, mor nang hinile hinong, no hinile nei. Hono je nanga sorgo no jem, Brahma no jem, Nirban no jem, te se nangan hak guri mottun nigilibo, mui nigilibo sai, guno guri dok. Ekkena guri hobak, holona nikke, nobona nikke, todon guri, ekkena guri te helo, ei je nang tar gara samanyo sontusto olo. Hintu siyen asole dukko mukti te hono ham no gore pare. Te honne aro edikke guri hoi dile, edikke guri dile poroborti manuchchune siyen agroho prokash goron, ui tarare se sinde gai aro goron. He, sinikke ekkan goron. Hintu asole je prokrito dharmik gune tara sikke no guriba. Prokrito dharmik gune tara nang sunamotte honokkan ham no goronne. Buddho jonmo jonmantore je dan guri ecche, nang sunamotte honokkan te dan no gore. Tumi jiyo ta tibiro. Buddho je dano parami puron gocche, se dano parami tumi to te sini nang doi no gore. Te bar bar bor magito, ei punyo sorbogoto gyanan mui pedung, ei punyo sorbogoto gyanan mui lab gottung. Hono nang pebatte no, hono somman pebatte no gore. Tole Buddhor pottan tumi guriba de. Buddho jonmo jonmantore dan parami jenikke puron gocche, tumi senikke mon chitto tumi dan dokkani guriba de. Dukko mukti, dukko mukti nirban labor ajai. Ei golle dadi mani dukko mukti obo. Te tumi siyen no ajai korma, siyen pebatte tumi dan guriba. Songsarot guri guri theba. Songsarot jonmo oba muriba, jonmo oba muriba. Hoyto bhog sompotti peba, raja one jone lagoi, ei one jone lagoi. He, se punyo phole, hintu dugottun to mukto oi no pariba, bhasho bhasho. Haje ei dan gotto sitte mui siyonge guri jana puribo. Iyo loke bohu manuj priyo obak. Ei je danor karone onek manuj hosto obak, onek manuj monobbo obak. Hintu tumi automatically pei jeba udi mohotte no togana. Ami no togebong, hintu tele siyan dori ragebong. Ami no togebong se jinissan, teleyo hintu no saribong. Tumi bana bana guri so, tomare gai gai guribak. Jemon ek somoy tumi rumuttun ikko upasoka phone dede mone oi, ek upasika siyot ikko gaji tangi dan dibar lai 30,000 tenga. Se 30,000 tenga dibo na, se gaji tangi dan guribo. Jibe dan gore, se databo nangan hiyongot no pan. Te more phone don, jehetu mono porichito se databo, account stock. Te motto suni hotton, "Bhante, umugo nangan hi lage?" Te mui hotte, "Hitte nahi?" Hoide te je ekko gari tani dan gocche, ei gari tani bo ekkena hoi dibatte, ta nangan ekka. Te mui phone dilung, bile tore de nangan bile di dilung, idu gotton na hi guri. O Bhante, thok, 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 hor. Bana amar ashirbad gottok, ami jeno iyohal suge de, porohal suge de. Dorkar nei hor Bhante, amar se nangan thok, thok. Ekebarei te mana gocche, amar jate suk oi, ei gari tani bo nana punyo bole, te hotte se jinissan. Ei je tar siyen sotkara hintu no sai. Somman ditte te, maikot ghosona gotto mui lajang, hotte mane sini. Mui lajang, sini na, ghosona gocche mui lajang, hotte dibe de. Asolei thik tar chinta dhara. Te siyen no sai di. Te gari tani oi de hotte bane tai suk subida bhog guriba, hotte siyot, bane tai gadiba, hotte tai pani heba. Siyeno amar punyo, siyeno amar punyo. Siyeno tar huji, siyeno tar huji. Te nikke onek manuj mui sange, tara sunam no tugiye bade, bana kormo pholore bicche gurinei, ei dugottun mukto obatte, biswo prani mongolotte, jibere dongor, sibere sugi oi para, ei udik gurinei dan don. Jibere dongor, ini bere da sugi ok, sugi ok, moitri chitto chitto dan de pore. Tole bohu loke priyo ekkan oi, bohu loke mono ekkan obo. Aro ekkan hi oi, ei je tomare hongor, tumi no thoi bahitte, tumi automatically pei jao oiba, kolyan kirti, sukirti jinissan ebode, mui sitte mana hongor tumi no thoi dibo. Se ene ejebo oi, hoto jeguno ekko bhante maj maje jinissan ejebo oi. Bhante une hodon na siyen, tumi no thoiba, kintu bhante une siyen tomar gunogan degibak. Jemon ikke, Onathabindi gunogan honnagan, Visakha gunogan honnagan. Amiyo gunogan ebong oi di, omuk jagat, somuk jagat, omuk ubasok, somuk ubasok, data, dan gore, gai gai, bhante sore gore, kintu tumi no thoiba, tumi mara no thoiba. Tumi no thogeba, kintu tumi se jinissan peba. Karon tumi jodi thoi no ho duk peba, sekke hintu tumi tumi jodi paro do noi, hoi to guri guriya. Hintu no thogene sekke tumi peba, tumi aro huji oba sekken, sen tumi rage pariba. Sekke kolyan kirti sukirti, sore pore, ar ekkan olode, ei je grihi dhormo, Buddho je grihi dhormo hoye, asole ei danottun grihi dhormo palade sohoj oye. Tole grihi dhormo hi? Ei je ami grihi dhormo bujibonge je tumi je Panchashil lo, Buddhor mote, Otto Katha mote, ei ibe olode amar grihi dhormo. Panchashil palon gorle ei grihi dhormo palade sohoj oi. Orthat silun palon gorte naki sohoj oi. Jara sila dharon goro, age tumi danor maddhome monan komol guriba, norom guriba. Jemon dhan lagebar agedi buyan also pore, thege pore, norom gora pore, tar pore siyot dhan laga pore de. Thik todrup ei monanore norom gorede, komol gorede honna. Ei danor maddhome manjor monani norom oi, komol oi. Se norom monot, komol monot dan gorle ei sil palade, ei manujor je sigun dole dale poripokko poripunno guri pare parande. Sitte grihi dhormottun hotte tara suto no obak. Grihi dhormottun suto no on hine, se manuchchune sot gyane mrittuboron guriba paro. Sot gyane mrittuboron hine moronor por sugoti sorgor moddhe hono no obak. Ei je iyot hintu jora jojje age, Buddho hintu jora jojje guri, mane dano loge se grihi dhormoan udi ecche. Bana dan loi manuj sugoti jei no paron. Jehetu grihi dhormoan age bidai, sette grihi dhormo jekke thai, Panchashilo jekke thai, manuj mrittur somoy sot gyane muri paronne hokke. Tor grihi dhormo thai jokke, Panchashilo jekke thebo, sekke to sot gyane se manuccho muri jabo de. Tole sot gyane jekke mrittuboron oi, se manuccho goti hudu oi, ek olode manob kule, dui olode debolokot. Je hono ekko jagat ei manuccho punorjonmo onne, ei jara sot gyane mrittuboron guribak. Sitte Bhogoban Buddho de daner pachti sufol. Ek olode bohu loke priyo obak, monoggo obak, kolyan kirti sukirti sore puribo, te grihi dhormottun, Panchashilottun suto no obo, sot gyane mrittuboron guribo, moronor por sugoti sorgot othoba manob kule je hono ekkan punorjonmo te lab guribo. Te ei grihi dhormo jara pale no patton, ikke tarar hi obosta obo? Karon jara dan somponno guri no paribak, monan sokto thebo, doro thebo, kothor obo, se mono grihi dhormo palai no paribo. Jekke grihi dhormo palai no paribo, hi obo? Oggyan muribo. Oggyan jekke muribo, hudu jabo? Tijjok kule, preto kule, norok kule, osur kule tattun punorjonmo obo. Tori songe ei danor maddhome ama monanore ajai thelang melang bol hoye norom horom gorana. Sitte Buddho dhormo desonot dega jade Buddho anupodik hoda hode. Surute ete danor maddhome se desona suru gore. Jar karone manjor monani komol, norom oi. Ei je komol norom monot dan sil palade yo sohoj oi, poroborti sil jekke palon guriba, bhabona gotte yo sohoj oi. Ekkore tana tani tara jani, iyeni de ekkan por ekkan ejodi ai. Karon dana maddhome hoyto sil holade sohoj oi, sil jekke palon guribar, bhabona gotte sohoj oi. Bhabona jekke guribar tara, ei jate mane dugotto mukto ode ekkan hoda uju oi. Taile tumi porjai krome ekkan ekkan guri sale jogo jo. Ponchosil thik rago, poran poran no mari, surani no gurinei, horo hagoje no onei, mijo hoda no honei, neja pan no gurinei, grihi dhormo thik ragana. Jara bile grihi dhormo thik rage no paron, iho logot hojjonge mui, grihi dhormo jodi thik no thai, Ponchosil jodi thik no thai, ei logot tar boi utpotti obo ekkan, sotruta baribak. Jara bile ei Ponchosilun pale no paron, prani hotta guribak, sur guribak, horo hagoje obak, mijo hoda hobak, mod hebak. Ei somosto manuchun hotte boi ekkan utpotti oi, ditiyoto sotruta ekkan utpotti oi. Tar manosik bhabe dukko utpotti obo, dormonosso utpotti obo. Ei automatically ei jage tha, dukko dormonosso utpotti obo. Judi te ei Ponchosilun longhon gore, boi utpotti oi, jehetu te duskormo gore, bojon kormo gore, tar ekkan sekke gaga boi thake udi. Ebong sotru itte utpotti oi, te je bojon ham gocche, tattun dage aro sotru utpotti obak. Nana babotte sotru jonmo obak, se somosto manuchunor. Ete jibonot sotruta utpotti ole bekkune so. Jibon se somosto opokormo gotton, ei somosto manuchunor sotruta bari jadon doi. Jara prani hotta no guriba, sotrur boi nei hotte. Tar sotru obar nei, ebong boi nei tattun. Sur no gore, boi utpotti obar nei, sotru utpotti obar nei. Bebisar jodi no gore, boi nei, sotru nei. Mijo hoda jodi no hoi, boi nei, sotru nei. Nesha jodi pan no gore, tar boi nei, sotru nei. Kaje ei Ponchosilor maddhome boi mukto thei pare, sotru mukto thei pare. Hintu sotru mukto, ihokale ho, porokale ho. Porokale bole aro besi bhoyonkor oi. Ei jibonot je boi po, je sotru utpotti oi, porokale bole sittume boi, sittume sotruta utpotti oi. Iya ekku prani hotta gurinei, 80 kalo hoyto no hotta oi. Tumi so, ei jibonot te prani hotta gurinei hoyto ei jibonot hotta obo de. Hintu ukku mani hotta jekke prani hotta guribo, 80 kalo porjonto te niroye te nikkitto oi jebo. Ikko manuj sur gurinei hoyto seja hebo, pide hebo, he, jelot puribo goi. Hintu mitto bhai 20 kalo porjonto nore, niroye te nikto oi jebo. 20 kalo porjonto nore nikto jebo goi. Ikko bebisar guri hoyto dhora pojje, mer helo, jurimana helo. Hintu mitto bhai 30 kalo porjonto niroye nikto oi jebo. 30 kalo porjonto nore. Ikko mijo hoda honei, te je manuj togenei, je seja heye, ba sasti heye, sittun te mitto bhai 30 kalo porjonto se niroye nikto oi jebo. Ikko nesha pan gurinei, manuchor dojenei oi, khoti gurinei oi, je hosto hai, ei jibonot sasti hai, sittun mitto bhai hotor porom dukko aro utpotti oi. Senotte 28 kalo porjonto ikko neshagrosto mane niroye nikkep ton. 28 kalo porjonto jara nesha haton, ei jibon mod hon, jibon nesha pan goron, tumi prostut thago. 28 kalo porjonto Buddhor mote ei neshagrosto manuchune ei niroye tara nikkitto obak. Jigun mijo hoda manuj thogadon, tara 30 kalo porjonto Buddho hoye. Jigun bebisar gotton, tara 30 kalo porjonto niroye nikkitto obak. Jigun sur gotton, tara 20 kalo porjonto niroye nikkitto on. Jigun hotta kando gotton, tara 80 kolpo porjonto niroye nikkitto on. Se kolpobo ekkani hong mui, tara tumi guribo. Se kolpo mui among etto dirgho, etto dirgho mui boyun gurinei, mui among gom, jiyen Bhogoban Buddho hono songkha noi, siyen te hoi no de. Upoma dinei di hoi, karon siyen hodo hono songkha no dhoribo de. Emon kichu dirgho, emon dirgho se kolpobo, hono songkha loi no dhora hinei Bhogoban Buddho upoma jogei diye de. Te upoma de kini, dhojjo tumi ikko pukur, ikko pukuror gobhirota olode 1 jojon ebong prostho 1 jojon ebong ucchotayo prostho doirgho bekkani 1 jojon ikko pukur mone horo, pukur. Te se pukurottun hotte ekkan tulo dokke bana patla jatiyo jinis oi, gure gure jodi bile tui paniyan tui pukurottun thoi, orthat 100 bojor pore ekbar gurebe se paniyan thobe. 100 bojor gurebe, pore ekbar gurebe paniyan thobe. Osire hotte se pukuror pani sej obo, tobu se kolpobottun no obo. Ekbar jodi porlegoi, se 80 kolpo, se 20 kolpo, se 30 kolpo, 30 kolpo, 28 kolpo porjonto manuj tumi so, se puro pani tui sa 1 jojon 8 mil duri duri, tar doirgho 8 mil, prostho 8 mil, gobhirota 8 mil, thanai thanai punno pani. Sigun 100 bojor por matro ami tissue jatiyo loi dokke ami gure guroi se paniyan bare tholonge. Tao minute noi, second-e noi, ghontae noi, 100 bojor por ekbar gure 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 do. Tole siyen hotte paniyan jadi madi sej obo. Tobu se kolpobo thum no obo, thum no obo. Arokkan Buddho upoma dede, sojjo biji loi. 1 jojon, sibe edikke 1 jojon jaga sojjo biji agon. Tumi so sojjo biji no, tumi sigon sigon guri se sojjo biji. Se sojjo biji un jodi 100 bojor por ukko ukko guri thoi, Osire hotte se sojjo bijun thum oba, tobu hotte kolpobo thum no obo, thum no obo. Aro ekkan upoma de Buddho, pathor, pathor, ekkore ene pathor dokke dorongor sil, se pattorun tumi so, sibe sinikke ek ma, ek jojon do, 8 mil, goda sinikke 8 mil. Te sibe jodi hotte ekkan, tissue dokke habor jodi puji degoi, ek pujon, 100 bojor ek pujon, 100 bojor ek pujon. Osire hotte sei pattor hotte hoi jebo, hoi jebo. Tobu hotte sei kolpobo thum no obo, thum no obo. Sikke ekbar jodi polegoi, ekbar jodi purigoi, se jagat ar udibar hono sujog nei dia. Sikke Panchashil jodi pale no parle, ei jaganit jonom guribo oide, ekbar hamakkai, ei poran bola marle de, sur gorle, hoda hoide ole, nirida hole, nejaban dottore diyon, ekbar nischit taratte seran jaga bacche age, tara sadok, no sadok, morono por siyot hamakkai je ebak, te ebak. Noi ebalo jaga, noi preto jaga, noi norogo jaga, noi osur jaga. Jiyot gele dhormo sojja nei, somo sojja nei, kusol kormo nei, punyo kormo nei, se jagat gele ekbar phiri no pare, bar bar phiri no pare. Ei sigunore Buddho tulona gocche de, ui khana kochchop, khana kochchop, Changma hodai. Handur age do tumi sunno. Mone goro ekkan sagorot ikko handur age. Ikko rakhale, hi gocche de ikko joar, gottona dubo ade para urinei gili diye sagorot. Te sagorot to uttore bore dire dogine nejai, dogine bore uttore nejai, pube bore pujine nejai, puji bore pube nejai. Hono ekkan jagat se joar lo no thar. Bana bana duro gottona ade para pori se joar lo thana age. Te sibe durbo matro aro 100 bojor pore te sittun bajadi udi aro sene han. Sogedi yo no dege, 100 bojor pore ekbar guri se sagorottun te madabo tuli se duro gottonabo hotte bhikkhugon, siyot boro naki sombhob? Bhogoban Buddho hotte, Bhogoban hotte dirghokal pore hotte sombhob olo pare hotte. Hoto chesta gotte, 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 se durbo hoto, sei dualo hanabot sirebo borei pare. Kintu tao hotte dirgho chesta por hoito sombhob. Se sagor tumi so baso bojalo, jojon ke jojon sagor, kintu se tumi dangor dangor sagor. Se sagor jodi ekko ri sire dur, aro han, aro hono ekkan jagat no thak, se jualbo, hakke nijar, hakke nijar. Se jagat gottonabo borana, hoto agatte ekkan ham. Ei ami sei gottonabo borebatte, mane borebatte de. Ikke siyot jara pojjonto, sari baje pojjonto, tara chesta gotton, chesta gotton gottonabo borebar lai, ei jualo, chitro gottonabo borebar lai. Karon iyot bade punyo guribar sujog guri de, mane ui bade, debor bade punyo sujog guri de. Siyot ikko gore ikko prani hadon, ikko maje har, ikko maje har, punyo kormo hono guribar sujog guri tha. Norogot hono dukko par, hono punyo guribar sujog guri tha. Hara dole pat pani hole dukko par, hono punyo guribar sujog no par, osuk gule dukko par. Se jagat gele ekka punyo hono sujog noi, ekbar jodi hole goi, ar udi no paribar sei, se hano durbo dokke, sagorot sei hano durbo dokke, ekbar jodi hole, ar udibar sujog honi ar, sitte sotorko dede Buddho, ei je Panchashilun, ei je Bonobhante ude tar ude ekkan tel guri hor, mui ekkan sujog Bonobhante ude tuli diri kini. Ei je mui hoile ekku silo hoda tuli ekku katha bolo mui. Sil rup bostro poridan goro, Bonobhante hotte. Siloban manujo sadhu, iyot ta je habor dekke. Sil rup bostro poridan goro, orthat silo haboran pinibatte hotte. Ikko manjore silo habor pinile jekke dol lage, raja jodi tar mukut pine, tar dress pine, rajsobhito oi, tobuo ta sittun tare dol no lage, hintu ikko silo manjore dol lage. Ar se somoi silore guro guro, har hocche je, pine hoda, tare hi gom lage, hojpa eje, doye hulu eje, gurobo sibala ole gom lage, gurobo sibala ole gom lage, gaburi sibala ole gom lage, bekkune hojpan, gom pan, dol degong. Hintu tumi siyot jekke se sila sora no thai, guro ole yo hoj no pan, guro ole hoj no pan. Silorup bostro pinine jekke somaboddon gore, edikke dress choritre somaboddon no gore. Ei dress-e amare sari upai rokke no gore, hintu silorup dress-e hotte amare sari upai rokke guribo, sari upai hotte no dibo. Ei silorup bostro tumi pino, silorup bostro pino. Pujjo Bonobhante jekke iye jiya, Langal para sekkene bohut age, gire juriye thai. Sidu jene jene langka, langka olode. Pujjo Bonobhante ai. Te sidu ekku bele manuj hotte, "Ai Bonobhante langka langka guri, bekkun lungi pinne, pant pinne, gado gado pinne, chuo. Ake langka, langka guri." Siyo dele de. Asole Bhante jene je gyan to gere ni siyo diye. Sil paliya manuj no dega loji. Siyot noi mot hiye agon, noi sur guriye agon, noi hotta guriye agon, noi bebisar guriye agon, mije to guriye agon. Te gyan joge seye goi di. Ei gyan joge seye goi dekke goi. Te je langka, langka gore. Aro te adone Bonobhante langka, langka hor. Bek Bekkun pant pinne, lungi pinne, silum ucche, haja langta langta gorana hi. Asole bhante hoyede olode oi silorup haboran no dege oi di. Silorup haboran no dege de. Te tumi silorup bostro pinine ajibon thago, iyan no huliba, iyan no peleba, hiya habottun no peleba, hiya rageba. Ebong hoide ei jara sibala tara hoide sadhu, ami do hoide hi era maje no hai, mai mangso no hai, ekka iyan nirabije hai. Tara hoide sadhu, ami sochorachor amar Changma uni. Hintu sadhu do Bonobhante hotte je sibala, tara hoide sadhu. Sadhu manuj hono din norok no poron goi. Osadhu manuj norok poron di. Era maje hene norok puribakkoi koi. Era maje no hok norok puribo de. Tani bisi no paro. Hintu hati olode sadhu, je Panchashil palai, tare hoide sadhu. Sitte Buddho hoide, সুশীল লোকের হয় সুখের জীবন, দৃষ্ট ফল ইহলোকে প্রশংসা অর্জন, অদৃষ্ট অপর ফল দিব্যধামে বাস, ভঙ্গুর দেহের যবে ঘটিবে বিনাশ। Ei deho ekdin bhangibo, iyan hi, iyan hi, ekdin bhangibo, iyan bhongur deho, matto undi guri bhange, hono nischota nei. Ei deho hokke hubot bhange, hono nischota nei. Hoyto bodot bhangi pare, garit bhangi pare, guni hine bhangi pare, osuge bisuge bhangi pare, je hono muhutte bhangibo ei dehoan. Ei dehoan jekke bhangi jabo, ei sekke dibbodhame bas, dibbodhame sorgo, ei dibbodhame bas. Haje diyan jaga, jaga hino goi, mui tomare honne, ei jagagottun arekkana odol jaga, jaga logo jo. Noi mane gule jaga hino, gom jaga, noi dego gule jaga hino goi. Ei diyan jagattun bade onno jaga, jaga logo hino. Ini jagani ottonto dam, je je jaga juri no pare, mane logo jaga, debo logor jaga, ini olode jatta manje ham noi. Punyoban, punyo gurittei, tara jaga olode ei jaga agede. Ei emana hul, pedo hul, norogo hul, osur hul, iyot ei ducchir paribar jone tara se jagani bacche agede. Haje bekkune gom jaga juri paro para, ei se jaganottun dukko mukti nirban guri paro para, ei jibon dukko mukti nirban noi. Ejatte jonmo ekkan gom jaga juri de, gom poribesh penei pei, upojukto dhormo guru penei pei, ta hoda mani parinei, achoron gurinei, dhyan sadhona gurinei, dugottun jate jati mani mukti oi pare para, ar songsar jate no dori para, omohodo songsar bhumi ami hosto pher, ei pire pher, buro, muri jer, opriyo songjog, priyo biyog, hoto dukko amar jibonot lagi age, songsar bhumi here. Songsar bhugonan ekka homana hotte, ben bhogona, joto berabo toto duk, tumi siyo, e madai, o madai berela duk, bana lugi goto tumi bere siyo, beranagan duk. Sittun duk hoide songsar bhromonan, karon songsar bhromonan nana duge duge thebaji. 31 lok nana jagat purana, hakke suk pana, hakke dukko pana, hakke suk pana, hakke dukko pana. Ei guri guri ei jaganot tara ittun nigili jei no pariloi. Ei dugottun nigili jebatte Bhogoban Buddho tar sikke dede. Ei dugo mukti panatte sil somadhi progga, iyen dugo mukti pottan degei diye, je jiddur pari ami se pottan adibar sei, ek somoy, ek somoy se pottan adibar diye, je dugo mukti nirban sakkat guri paribong de. Tumi bekkune suge thakko, susto thakko, nirapode thakko, ei ashirbad dinei mor dhormo hodani doi tumi dilu. Sadhu, sadhu.